Lŏm bơni abih bang met wa khŏm dŭn ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi anai hrơi anai lĕ jing lơ sa. Dơ̆n čuh laih ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Thun 2025 anai. Anai ta ƀuh laih, lŏm ta kơ tơlơi bruă, mơ̆ng anai tlôn dih, kơ bruă ta kăm dih ngă. Lŏm ta mơ̆ ta ƀuh tơlơi hơdip ană ƀuôn sang Dêga ta dŏ tơlơi čŏk hia. Anŭn ai ñu ta, ta krăp lăng lăng tơlơi hơdră. Abih bang bruă arăng iâu kơ Yuan anai. Anŭn tơña rai kơ mơi hơbĭn lĕ Yuan anai ñu tlưh. Anŭn tơlơi ñu tlưh met wa ah, ƀu djơ̆ tlưh pô dih tlưh pô anai, tlưh lĕ ñu ah, kơ tơlơi tơngan ñu pô, kĭ ñu pô, lăm ñu pô mơ̆, ƀing Yuan anai. Anŭn hơnai ƀing tơpul mă bruă, anih čar tač rơngiao, ƀing tơpul Yuan ñu. Prăp met siam gru, lĕ prăp met kơ tơlơi keh gal pơhiăp. Lĕ tơkiăng pơkơdơ̆ng hăng ƀing phung roh anai. Phái đoàn tơ ñu nao anăp anai lơ juh anai blan juh, juh hrơi dơ̆ng. Anai ñu pă tơlơi prăp met anŭn ñu tơlơi rĭm čar tăm yơh thâo mơ̆ng wơ̆t Canada, wơ̆t čar Úc, New Zealand, Phần Lan, lu anih ƀing Yuan, tŭm hmâo anih Yuan. Hrơi anŭn lĕ ñu nao pơkơdơ̆ng. Nao ur kơ pul kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam pơrai mơnuih ƀuôn sang. Lĕ ƀu ngă tui hăng tơlơi phiăn, lĕ hăng đom hơnưh kơ Trung Quốc. Trung Quốc yua kiăng mă đảo Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Yua hơget lĕ, kơ tơlơi yôm phăn kơ tơlơi đảo anŭn. Đảo anŭn lĕ yua dah hmâo pơtao yôm. Lĕ tơ̆ng kiăng Trung Quốc mơ̆, tơlơi biên guai anŭn lĕ djơ̆ Hoàng Sa Trường Sa kơ Việt Nam, ƀu djơ̆ kơ Trung Quốc. Samơ̆ hiư̆m pă Trung Quốc ñu dưi mă, Trung Quốc ñu mă lĕ yua dah kơ tơlơi anŭn lĕ yua rơnŭk Phạm Văn Đồng ñu hmâo kĭ mơ̆ng hlâo dih. Kĭ anŭn kah, brơi mơnuih Cộng sản mă boh phao Trung Quốc anai, teh Trung Quốc, ling kahan Trung Quốc. Ñu gum blah tơ ñu, Yuan iâu chống Pháp chống Mỹ tơ ñu lĕ. Tơdah kơnơ̆ng ƀing ñu dưi mơ̆, kơnơ̆ng ƀing ñu ƀu dưi ôh. Abih bang dram gơnam mơ̆ng Trung Quốc sel ñu tŭ jum met wa. Yua anŭn Phạm Văn Đồng lĕ ñu kĭ anŭn lĕ lŏn sĭ kĭ kơ tơlơi ia nao ia anai yơh. Ñu iâu Hoàng Sa Trường Sa hơnai lĕ hmâo tơlơi ia pơtuir, Yuan pia giao thông. Lĕ tơ̆ng pơtao yôm mơ̆ ƀơi anŭn. Hlâo dih kơnơ̆ng bul anŭn lĕ kơnơ̆ng arăng dlăng đuč đač đuč pơtao đuč tăm yơh kơnơ̆ng čim ih đuč ƀơi anŭn ƀu wa. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă yôm pơmă ƀơi anŭn. Anŭn Trung Quốc hơnai lĕ ñu hmâo tơm čih ƀơi anŭn ñu iâu tuh pơtao, ñu đảo nhân tạo. Anŭn anŭn. Khăp ñu lah, mă anŭn kơ tlưn. Anŭn ta dlăng ñu nao anăp anai hiư̆m pă, tơm ta arăng kiăng ƀuah kra tơ ñu, tơm ta arăng kiăng lĕ, lĕ tơm ta kơ ñu kiăng mŭt tơma arăng. Anŭn ta wơ̆t kâo, wơ̆t ih, abih bang. Ană tring ƀuôn sang, ta sem dlăng, hơdră ƀing Yuan anai. Pơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta pơ Mi dih, hơnai lĕ ta ƀuh laih. Hơdră khua Mi, Tổng thống Donald Trump. Hiư̆m pă lĕ, tơm ƀing Yuan ñu dŏ pơ Mi mơ̆. Trục xuất hiư̆m hmâo tơm rơpâo kơ mơnuih. Yua đuaĭ mơ̆ng anŭn lĕ ƀu hmâo hrăm aro, dŏ ƀơi anih čar Mi. Ƀu djơ̆ riêng pơ Mi wơ̆t anih Canada, mơsĕ mơ̆. Mơ̆ng anai, plih tơlơi phiăn. Brơi rĭm čar dŏ čar anŭn lĕ khŏm tơbiă đuaĭ hĭ. Lĕ mơ̆ng lăm čar anai, kơnơ̆ng kơ mơnuih hmâo hrăm ar. Ñu nao kah anih ñu yap chính phủ, arăng chấp nhận, chấp thuận đuč. Rơngiao mơnuih nao mă bruă, đa nao mă bruă anai. Đa nao du học anai, ñu kiăng dŏ pơdăp hlâo pơdih pih hộ chiếu, ñu dŏ hlâo pơdih anai. Arăng tui ĕp ƀuh mơ̆. Anŭn anai ta ƀuh lĕ ƀing kơnuk kơna Yuan anai ñu nao lĕ ñu kiăng lu ană ƀuôn sang ñu lĕ ƀing công chức nhà nước. Ñu iâu čar tring quân đội lĕ ƀing ñu rơgơi ƀing mdrŏng sah. Ƀơ̆ng ngăn ană ƀuôn sang ñu nao tuh prăk kơ Mi dơ̆ng. Kiăng Mi ƀơ̆ng kơ lĕ tơm ană biă hrăm hrăm ar. Lĕ tơm hộ chiếu ñu pih. Hrăm ar lĕ brơi tui ĕp lĕ tuh ča kơ čar Mi, čang dŏ lĕ ƀing čar Mi anŭn. Anai ñu arăng hmư̆ tơ ñu met wa, arăng hmư̆ tơ ñu. Yua dah lu mơnuih laih ta ƀuh. Tơlơi čar Mi lĕ ƀu hmâo kơ tơlơi kiăng tŭ jum mơnuih ƀu kơƀah nao pơ ar ƀing mơnuih hmâo čŏk ôh. Yua Tổng thống Donald Trump anai lĕ ñu mă bruă kiăng git gai, kiă kriê. Khăp ñu lĕ. Kiă kriê kơ tơlơi lŏn čar kơ ñu pô, hiam klă ñu kơ. Anŭn ta ƀuh lu mơnuih Yuan anai ñu rŭng pơmă. Laih dơ̆ng ñu rŭng, ñu hmâo hil kơ ană ƀuôn sang Đêga ta yua hơget či lĕ ƀing mơnuih Jrai, Đê, mơnuih Tây Nguyên ƀu hmâo pĕk lĕ, yua hơget pĕk lĕ Yuan soh. Yua anŭn ană ƀôn sang dŏ mơ̆ng thŭn 75 dih, hlâo kơ anŭn arăng hmâo hrăm ar mĕt wa. Laih dơ̆ng, ƀu djơ̆ đuaĭ yua kơ mơsĕ tơ Yuan ôh. Yuan lĕ ñu đuaĭ nao đa tơlơi ƀơ̆ng huă. Đa čô amĭ ñu ama ñu dŏ čar rơngiao lĕ ñu iâu mă đa nao lĕ dlê. Ñu iâu trốn thuế anŭn. Anŭn tổng thống Mỹ lĕ, phrâo anai lĕ, tổng thống Donald Trump anai ñu ƀu kiăng tŭ jum ôh ƀing pôl ƀlŏr anai lĕ. Hlơi kiăng mŭt čar ñu lĕ mŭt lŏn tơpă, nao lŏn pơmăng hmâo hrăm ar, chính phủ chấp thuận. Laih dơ̆ng Mỹ hmâo tŭ ư, anŭn kah ñu dưi mŭt. Rơngiao mơ̆ng mơnuih Mỹ ƀu hmâo hrăm ar mơ̆ng Mỹ, chính phủ ñu trŭn ôh, laih anŭn ƀu brơi dŏ lŏn čar ñu anŭn ôh. Khă dah ñu mơdrŏng, khă dah ñu hmâo tơlơi rơgơi, ƀôdah djru kơ Mỹ đa ngă khan Mỹ, đa dŏ bác sĩ, đa ngă anai, anai dih tơmơ̆ Mỹ kăn tŭ jum tơmơ̆. Ñu trục xuất đuaĭ pih anăp anai. Anŭn hơnai kơ kơsan anai lĕ, yua tui phái đoàn anai lĕ, mơ̆ng anŭn anai, mơ̆ng anai anăp, lơ juh anai, kơ tơlơm. Blan 7 hăng blan 8 anai, anăp anai arăng iâu dua blan anai lĕ liên tiếp, arăng iâu tơ ñu, kiăng tơña kơ bruă tơlơi keh kăl tơpian ñu. Anŭn ƀă. Yua anŭn mơi tŭ anih taih ƀôn kơbưi anai ƀuh lu hơdră ană ƀôn sang Đêga đa ƀuh huĭ arăng pia klĕ ayŏng adơi răm hă. Anŭn ayŏng adơi ta pap ñe mĕt wa ană ƀôn sang Đêga ƀu hmâo ôh tơ anŭn. Hmâo arăng pia klĕ Yuan pia đa số đôč, đa số găt ƀing ană ƀu Jrai rai pê ta lĕ ƀu thâo krăn ôh. Ƀu tui gưt đa lĕ trốn thuế đa, đa lĕ sĭ drao hŏt. Đa pơdjai mơnuih, anŭn lĕ phiăn Mi lĕ, ñu khŏm pia klĕ. Ƀu djơ̆ ñu pia klĕ kơ tơlơi pih păng arăng pia klĕ ƀing mơnuih soh sat đôč, ñu pia. Hlơi soh sat, tơlơi čar Mi, ñu pia klĕ yơh. Yua anŭn yơh, tơlơi anai lĕ, anŭn pă tơnao pă tơdŏ, ta khŏm tui gưt tơlơi phiăn arăng ayŏng adơi ƀôn sang. Yua dah ñu pia klĕ, anŭn ƀu djơ̆ pia klĕ kiăng tơlơi, ñu pia klĕ kiăng thâo hrăm. Ñu iâu dân đe ƀing mơnuih, tŭ tơi ka ƀu nao ôh, brơi ñu thâo hrăm tơlơi phiăn. Khŏm tui gưt hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Tơdah pô ƀai, ñu nao pơ čar arăng ngă ƀai, ngă pơđĭ pô lŏm ta tơlơi soh sat Mi kăn thâo jum mơ̆n. Anŭn ƀôn sang. Anŭn anai nước Mi lĕ lŏn čar Yuan pia đất nước tư bản. Tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi pih ƀơ̆ng. Samơ̆ ih thâo pih ƀơ̆ng, thâo sĭ mlĕ, đĭ piar. Tơdah ih thâo pih ƀơ̆ng, ih hưp ham tơlơi ngă lŏm ta tơlơi soh sat. Kiăng tui hăng tơlơi hmâo anai dih lĕ Mi thâo tŭ jum, Mi sĭ sut ñu. Yua anŭn ñu ƀôn sang. Laih dơ̆ng ta tlâo dơ̆ng, mơi ră ruai anai, kơ tơlơi mơđung, tơlơi lĕ lu wơ̆t mơ̆n mơi ră ruai. Tơlơi lĕ rŭng čar Thái anai hăng Campuchia, hiư̆m pă lĕ hmâo truh kơ ta mơ̆n. Anŭn kâo khăp pap pih păng ayŏng adơi ƀôn pla, tơ ih tơña, ƀu hmâo ôh. Bruă Thái hăng pô rơkơ, kơ bruă kơ, ƀu hmâo liên quan kơ ta ôh. Ta jing mơnuih đuaĭ kơdŏp. Tơdah Trung Quốc ngă cộng sản anŭn liên quan kơ ta anŭn. Ñu ngă cộng sản hiư̆m pă mơ̆ng anŭn. Laih dơ̆ng hăng lŏn čar ta pô. Ñu čơkơtưn ñu lŏn čar ta pô lĕ Trung Quốc ngă kơ ñu. Ñu ngă Trung Quốc mơ̆ng anŭn yơh hăng iâu klah kơđi. Hmâo tlâo djuai ania pă djuai ania anai. Tui lŏn čar ta pơngư ta lĕ, ta ƀuh laih. Mơ̆ng ơi yă đưm đă ta hlâo ta ƀu hmâo jao chủ quyền kơ hlơi ôh. Rơnŭk Bảo Đại hlâo ñu thâo, rơnŭk Nguyễn Thiệu ñu thâo. Samơ̆ rơnŭk Đảng Cộng sản Việt Nam ñu thâo mơ̆n, ñu kiăng lun ƀơ̆ng pih păng. Rơnŭk Đảng Cộng sản anai lĕ ñu plư ơi yă ta. Mĕt wa khŏm tơm plei pla đưm đă hlâo lĕ luh ñu. Hiư̆m pă ñu plư, ñu plư lĕ ñu hơdip hăng ta lĕ kơna pơjơlan. Tơlơi pih ƀơ̆ng, tơlơi hrăm hrăm ar, tơlơi ta ƀu hmâo mă lŏn ôh, ñu lĕ dŏ mơi dŏ mơi 20 thŭn, 30 thŭn đôč, ñu lĕ 40 thŭn đôč. Laih dơ̆ng mơi glĕ lŏn čar mơi. Ih dŏ lŏn čar ih samơ̆ ƀing ta thâo pih ƀơ̆ng anai rai. Samơ̆ tŏ mơ̆ng thŭn 75 truh ră anai ră ƀuh ñu ƀă. Djơ̆ mơ̆n tơ ñu ƀuăn krơ̆ng, djơ̆. Ñu ngă hĭ ñu pơčăp pih păng ñu kiăng lŏm pơdjai pih păng ană ƀôn sang ră. Yua anŭn anăp anai arăng iâu tơ ñu. Iâu tơ ñu tơña kơ mơnuih, ñu iâu người dân bản địa anai. Ih ƀuh ană biă sĭt prek ñu hơnai ñu yap ta người dân bản địa, ñu ƀu yap ôh, ñu yap ih mơnuih thuộc địa mơsĕ kơ ñu, yua tơ ƀôn sang. Samơ̆ arăng tui kơ ñu, mă arăng tui kơ ñu, arăng thâo phong tục tập quán, tơlơi phiăn ană ƀôn sang Đêga ta pô. Công trình UNESCO arăng thâo, ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng Yuan, ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng Trung Quốc, ta pô. Tơlơi rĭm thŭn ñu lĕ iâu đa nao Yuan Suang Tông Chính ƀơi anih Pleiku, đa ƀơi anih Buôn Ma Thuột, đa anih mơ̆ng Kon Tum, tŭm pơkuar anŭn, ñu pia hyu. Anŭn mơi tlaih čun tơ anŭn ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ sang ah, mơ̆ng mơ̆ng tơ̆ng mơi mlung đĭ kơ tơlơi Jrai New Free, brơi ană ƀôn sang ta anăm čŭk jơlan. Laih ta ƀuh anăp anai laih, mơ̆ng anai anăp Yuan anai rŭng rŭng ta. Có thể ñu rŭng lĕ ñu kiăng prai ană ƀôn sang ta, hlâo ñu sơpăt lĕ lŏn čar ñu, brơi tơ ih khŏm răng. Pă tơ ih nao pă ih dŏ, anăm nao hơčâo dua, anăm lĕ luh kơ ñu plư. Anŭn mơ̆ng anai bơni ƀă ƀă lŏn la sem tong.